Yang jajan apa ya? Hujan-hujan begini, masih pada jajan nih. Bocah pada kemana ya? Sepi banget, buset. Bisa bangkrut nih kalau sepi mulu begini nih. Japre, tadi Japre jagang ya? Jajan lagi. Ya kotor. Duh, gak enak lagi. Minta tolong Japra bakarin ah. Ini si bocah jajan sih paling anget-anget. Daripada anget ya. Japra. Weh, jadi. Katanya lu dagang, Pra? Iya ini. Oh, gua sosis, Pra. Lu bawa sendiri. Ini dibeliin sama emak gue. Oh, dibeliin emak. Kita harus hargain dari orang tua. Katanya Bang Jalik, nih ada sosis hadiah untuk kamu. Tahu nih kan dikasih hadiah. Nih, tolong bakarin nih. Makan. Iya, bakar. Gue mau ke rumah si Mamat dulu. Bagi-bagi sosis. Jangan lama, ntar balik lagi. Terima kasih ya. Oke. Rumah si Mamat lewat mana sih yang enak? Sini. Udah, ntar balik lagi sini baru. Oke. Pak, hati. Tolong bakarin, Pak. Iya. Lo dari mana? Gue dari rumah lo. Gue juga dari rumah. Kalau kata bapak lo keluar. Lo liat jalur mana? Lo terus itu tadi. Nggak nemu. Lo liat mana emang? Hah? Gue dari rumah lo. Lo ngaco aja. Lo liat jalur mana? Gue lewat jalur gajah. Oh, ya kagak nemu, gue lewat jalur langit. Mat, gue ke rumah lo dengan maksud dan tujuan mau memberi sapu lo. Kenapa tuh? Gue disiapin sosis bakar. Oh, Tuh di situ tuh di Japra. Yuk kita ke Japra tuh. Tuh si Japra mana Japra? Baku dari rumah, Mas. Japra. Pra. Pra. Astagfirullahaladzim, Pra. Kok sosis gue lo gituin, Pra? Lu minta bakarin tadi. Maksud gue yang tadi pakai kompor yang gitu-gitu tuh. Kok lo bakar pakai korek, Lo Pra? maksudnya gimana, Jali? Dia bilangnya Tadi gue tolong bilang, bakarin sosis. Nah, Pra, tolong bakarin sosis. Cara ngebakar rokok gimana? Pakai korek. Nah, ini bakar sosis. Nah. Ya, lo bener-bener, Pra. Ya terus sosis gue kok jadi kayak begitu, Pra? Ini enak, cobain dipegang satu. Lu gigit tadi, cobain gigit, cobain. Coba. Tuh. Cobain dulu ujungnya, cobain lihat tuh. Enak kan? Kagak enak.